السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manne siki pada nappetotoreng siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri wenniwe. De' laing akkatta sangadinna papole seddi gau' madeceng, yakni peringatan Maulid. Mudah-mudahan dengan peringatan Maulid ini, to pada mala bokong, na to makkacio okko Nabitta, mammagi-magi na to salama lino ahera, insya Allah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan nassabari salawat tamaneng, nailolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Pertama, agaro diaseng maulid. Maulid itu adalah kelahirannya Rasulullah. Nasaba iyaro jajiangenna Nabitta bawai pammase lao ri sininna lino. Sehingga idi sellengnge marioki angengkangenna ajajiangenna Nabitta. Salah satu tanda kecintaan kita, kegembiraan kita, diadakanlah peringatan maulid seperti ini. Na iyaro intinna maulid e, tiada lain kecuali dakwah. Yako mabbicara dakwah ni tauwe, insya Allah dalilnya luar biasa banyak. Maulid itu bukan intinya telur, tania. Ballo-ballo mi itu tello e, paggetteng, barekkoammengngi mega tello masigi e. Sampai engka makkeda, "Pekkoni ko tello mi nalawang?" Makkeda tosi kaya, "Pekkoni ko tania." Jangan semudah itu menuduh. Neke pale ko makkeda i tello nalawang, taroni, de' to namarigaga. De' namalanggar. Malah sini tomatoa malebbi kengke ajari panritata riolo, nakkuragaiwi pekko carana tama te masigi e. Aja na justru to engke tama masigi e tu riaseng sala gangkanna paja tello masigi e. Iyana tama na te masigi e issenna Puang Allah Ta'ala. Persoalan hidayah bukan urusan kita. Bahkan wettunna Nabitta engka tau Arab Badui tama mi teme, tama teme ko masigi e. Macai sahaba e gangkanna melo lellungngi. Makkeda Nabitta, "Aja mulellungngi. Tatterre-terre matu temena." Purapi teme naobi. Sekalinna selesai kencing dipanggil. Ternyata yennangnge ewe nasengngi alena melo ipeddiri ko Nabitta. Aga pale ponangngi? Makkeda iye masigi, de' nawedding teme tauwe. Lisuni. Orang ini ternyata kagum bahwa ternyata Rasulullah itu orang luar biasa. Makanja ampe kedona, de' napaccai-cairang. Pada akhirnya kembali menyatakan diri masuk Islam. Iyana perluna sini tomatoa malebbi kengke hadir e, iadakan peringatan maulid, sarekkoammengngi aga lisi pakabaruiwi iyaro parissengetta tentang Nabi. Apa mega to makkukkuewe napala maneng iyaro artis e, anak-anak kita napala maneng asenna artis e. Sementara tidak hafal asenna ambo'na Nabitta, indo'na Nabitta, nene'na Nabitta. Ini penting. Makanya kalau ada saudara kita mengatakan maulid itu bid'ah, perlu kapa yobbi-yobbi, kade loki mite te mammauli, aga ji ipagau ko to mammauli. Degaga nu masalah koe, degaga. Intinya tausiah. Ini syiar. Iya. Oleh karena itu, sini tomatoa malebbi kengke hadire, saya sangat terharu melihat jamaah ini, luar biasa semangatnya. Mudah-mudahan makkoto semangat nakulle mabbere jama. Sidang jamaah maulid engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Dari awal saya sampaikan ayat, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri beliau itu uswatun hasanah, akkacioreng kaminang makanja. Iyako meloki salama, aja nataragu. Acciori ale malebbi Nabitta. Magi? Nasaba Puang Allah Ta'ala jelloi. Maga ampe kedona Nabitta tidak perlu dipertanyakan. Puang Allah Ta'ala mengakuiwi, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad cuppu'na kitu makanja sipa'na. Tidak diragukan lagi. Malah insya Allah, idi engke hadere sebenarnya lebih istimewa ki dibandingkan orang yang dulu. Aga naseng Nabitta, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Palai tau engkae naseng Nabitta mitaka na naccorika. Tania idi. Nasaba de narita Nabitta. Neke lanjutkangi Nabitta hadisna, "Wa tuba, wa tuba, wa tuba." Ekkatelluki pala idi e. Siapa di sini? Beruntunglah, beruntunglah, beruntunglah. Siapa itu? "Liman lam yarani wa amana bi," to engkae de nengka nitaka naseng Nabitta, nayakia natepperika, idi manenna insyaallah. De nengka irita makkeda maga muli Nabitta, de nengka, jangankan dilihat secara langsung, mimpi saja tidak pernah. Kalaupun ada yang pernah mimpi, itu rahmat yang luar biasa. Tabe, ajakkamma nengka sisellakku to matakki pura mannippi, siruntu Nabitta, yakinkan bahwa itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabitta paui sendiri makkeda nigi-nigi nitaka ri nippinna, majeppu iya tu nita. Magai, setan itu mampu menyamai seluruh makhluk kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neke pakkutanaku, niga napura katulu-tulu siruntu Nabitta? Iyako Nabi re, kira-kira biasa mua. Iyako Nabitta de. Engka si kampungku biasa yaseng Nabi re. Ini biasa iya siruntu. Ini. Nah, selanjutnya, yang menjadi pertanyaan, aganna kira-kira Nabitta melo yaccuri? Itu. Iya melo yaccuri nomor siddi ibadahna. Bagaimana ibadah Rasulullah? Nabi selalu menekankan sholat lima waktu. Tabe Bapak Ibu yang hadir, engka mamo pokko di nassempajang lima waktu. Tabe, saya minta maaf. Apa manerring ka to iruntu, rajin lakkenna massempajang, benena liwa kuttunna. Engka to iruntu, rajin benena massempajang lima waktu, lakkenna rajin makkandang. Dena sempajang. Engka to uruntu, rajin anakna massempajang, indo ambo dena sempajang. Engka to lo runtu siddi bola diga massempajang. Hati-hati, selama kita mengaku Islam, hati-hati sini teman-teman lebih ke hadiri. Aja lalo nassabari jama-jama asibukeng lino na de tassempajang lima waktu. Iyako melo pikkiriki aganna je maraji sempajangnge, degaga. Taccinampa'mi tallima menne, 10 na menne, kali lima, 50 menne, de naganna sijang. Nasiaga wettu naringi Puang Allah Ta'ala? 24 janna. Ko 24 janna kurangi sijang, 23 janna aga tagoreng iro. Tapakeni mangerro. Pake istirahat, pake makkalawa sappa dalle. Hanya Allah minta 1 jam. Kenapa susah sekali dilakukan ini? Lebbi pakanja'na kero sempajangnge, ipasilennerengngi ri masigi'e, dalam hal ini salat berjamaah. Saya perlu luruskan ini, nasaba engka makkukue saudarata e, iya matoro maccengngi te mammaulu, iya mato maccengngi te massara kuburu, iya matoro maccengngi makkunraie makkeda lebih afdal di rumah daripada di masjid. Saya tadi ceramah di Kabupaten Wajo sudah duhur. 3.30 usalewi daerah Wajo, bergeser ke sini tiba alhamdulillah 7.30. Tabe, engka masigi pura ulawi, makkeda panitiae, dena tu gaga pabbere jama makkunrai. Makkeda ka magi naseng lebih afdal di rumah daripada di masjid. Tabe, yang melakukan itu, iyaro makkeda lebih afdal di rumah, terkadang mau-maunya pi. Toh? Made tassempajang mana kada jolo, tette siddi pi. Massempajang na senappi 1.30. Kokko bolata. Tapi coba rekko masigi e. Iya nakkama tauwe, na de takkedde nasalaiki tauwe. Itu kelebihan ko masigi e. Ah, seterusnya saya luruskan ini. Iyaro Nabitta pura memangngi napau makkeda malebbi makkunrai ko bolaena ko masigi e. Iya wettuero magai, dena amang kampongnge. Makkeda Nabitta, aja mulo masigi e, dena amang. Okkoni bolata, malebbi di makkunrai ko bolata lo masigi e. Engkaro kapere sappa makkunrai he. De'gaga lampu mabela masigi e. Iyanaro yaseng ilmu asbabul huruj hadis. Saba'na napaui Nabitta makkeda malebbi makkunrai okko bolae nokko masigi e. Sekalinna amanni kampongnge, makkeda Nabitta aga, "La tamna'u nisa'ukum al masajid." Sekalinna makanja'ni, amanni kampongnge, makkedai Nabitta, "La tamna'u nisa'ukum al-masajid." Aja muaccengngi makkunre-kunremu lao masigi'e. Magi nasaba amanni kampongnge. Warekki contoh. Jamaah umrah, jamaah umrah, tak ke Madinah, tak ada masalah. De'gaga hubunganna umrah Madinah, ndak ada. Jamaah haji tak ke Madinah, tak ada masalah. Tidak ada hubungannya. Coba lihat. Jamaah umrah yang terbang dari Makassar langsung ke Jeddah, masuk Mekah, tawaf, sa'i Safa Marwah, tahallul, selesai. Mau pulang, tidak ada masalah. Makanya tabe, inatu namega jamaah di Mekah tidak sepadat di Madinah. Nasaba mega jamaah umrah tu, pura ma umrah madde'i. Inatu 10,5 juta nawaja. Mappangewanna sama pale 30. Nih, meko lo Madinah. Iwajani otoe, waja hotele'e, waja pembimbingnge, waja anrewe, 30. Iya ko meki masimpo, iya na to pura ma umrah lisuni, tapi degato la tu kalaletami. Pindah lagi jamaah haji. Jamaah haji yang terbang dari Makassar langsung Jeddah, iyaro malewe haji tamattu, berarti berumrah dulu. Kan begitu? Selesai umrah, menunggu tanggal 8 Zulhijjah. Jadi pura nangi ma umrah, buka pakaian ihram, menunggu tanggal 8. Isengnge tanggal 8 Zulhijjah, duangngesso melona mallappa tauwe, mallappa karoba. Tiba tanggal 8 Zulhijjah, mappake ihram mi pemeng mannia, terus tanggal 9 besok bergeser ke Arafah. Tabe, iyaro yasengnge Arafah, okkoniro monro te wukuf. Iya wukufu'na tauwe tu tidak boleh diganti dan tidak boleh ditinggal. Kapan digantikan atau ditinggal, tidak sah wukufnya. Tidak sah wukuf, tidak sah haji. Makanya engka kena cerita anggota ko kampungnge, iya ko yobbi makkeda, "Oh, Pung Haji," macai i. Yapu tu idi mariuki. "Oh, Pung Haji, sah, aja mo biaji ka." Makkeda mage se, dia pole wukufu. Adakku iya naseng haji jujur. Engka ma pole Makka ko haji na de nalo wukuf, tabe. Taniaki tu haji menurut Puang Allah Ta'ala. Tidak sah. Makanya sininna ise'na rumah sakit mappammula tau madang lettu tau madising, ibawa maneng lo Arafah. Selama dia calon haji. Ibawa maneng lo koro. Siapa yang tidak hadir di Arafah tanggal 9 Zulhijjah, tidak sah hajinya. Pura matu ero nadapi labu kesso, bergeser ke Musdalifah. Di Musdalifah lewat tengah malam, bergeser lagi ke Mina. Melontar 11, 12, 13, selesai haji. Mau pulang? Boleh. Tak ke Madinah? Tak ada masalah. Yang menjadi persoalan, aga pale ilo Madinah? Tak? Iya tu yang pengen tollo Madinah, dua mi akkatta. Nomoro siddi tollo lolongeng yasengnge Arba'in. Ayaseng Arba'in, ekka 40 mabbere jama okko Masjid Nabawi di Madinah. Na de nengka ni acca makkunrai okko lo mabbere jama, okko masigi degaga maccangi te. Manengka ko kampongnge naccangi tauwe. Itu. Kalau saudara mengatakan lebih afdal di rumah, itu dulu. Jadi nigi-nigi tau mabbere jama bekka 40 okko Masjid Nabawi di Madinah tidak terputus, Anda mendapatkan Arba'in. Kalau dapat Arba'in, bebas neraka. Ini penting untuk disampaikan. Seterusnya, iya ko dena tollo male Arba'in, umpamanya program umrah tak 5 hari. Iya ko limangesso mi monro Madinah, de nengka niyelle sempajang bere jamata, berarti ekka 20 ki lima mabbere jama. Kali 10.000. Berarti 250 sebbu talolongeng wassele bere jamata koro dibanding masjid ko lisse. Coba, iya ko 250 sebbu bere jama tapoleang, dene risseng makkeda siaga taung umurutta nappa weddingngi papole ko kampotta. Maderrimi engka wita haji, salai batena bettuangengngi, polei Mekka, paji massempajang. Makkeda magi tapaja massempajang Pung Haji, nasai bocconi. Aga diaseng nasi, de nagaccoe ga sempajakku iya ko Mekka di. Ciceng ma okko Masjidil Haram 100 sebbu, okko Madinah 10 sebbu. Mega ladde ni. Ini keliru besar. Jadi intinya melo panakki makanja ko tollo mabbere jama. Yang kedua, aga lo Madinah? Ziarah kubur. Siapa yang mengatakan ziarah kubur itu bid'ah? Tabe, ingkarus sunnah. Mannessa Nabitta napunna dalilina, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil kuburi." Makkeda Nabitta, "Pura kutu wacceang, pura metto nacceang Nabitta." Nasaba magai, mega tollo mpating, mega tollo mangillau-ngillau, namo makkukkoe detto nacocok, ko engka tollo millau nomoro. Marusiaga tu. Nah, itu ya keliru. Tapi kalau datang ziarah kubur sesuai dengan tuntunan, ada dua. Iya ko tollo massiara kuburu, dua mi akkatta. Nomoro siddi, maringerra ri amatiangnge. Satu. Di, tingerra maneng ero ko loki massiara kuburu, bawe appota, bawe anakta, bawe pokokna olli tauwe. Nappa tapodang makkeda, "Nak, ini nenek, ini bapak. Dulu pernah kecil, sekarang sudah meninggal, sudah tidak ada. Kita juga nanti begini. Sekarang doakan baru kita pulang." Cocok ko makkero? Iya mi ko taggilingi salai. Kiappumui. Iya tosi ro kibburu natanai. Kemana nyappumui? Mitamo. Iya, iya, terima semmeng, iya. Iya kapang mamparang, iya. Engka tosi di depa nallakkai, he. Iya ko mallakkai matu lisu sikabboloki. Itu yang tidak boleh. Itu yang keliru, itu perlu diluruskan. Jangan justru ada yang melanggar, saudaramu menghilangkan hadisnya Rasulullah. Justru konsekuensinya besar ketika saudara mengatakan tidak ada dasarnya, sementara ada dasar yang dikeluarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya, lisu ka memang ko berjamakangnge. Makanja ko tolong berjama, aga kelebihanna, Bu? Iya ko makurangi bacata, makanja tolong berjama tu. Apalagi ko disseng mengaji. Nengka tau tu lo mabbere jama, de nisseng mengaji. Tapi mateppe'i lo mabbere jama to. Iya ko nabacai Po Imang dua lampa, lolongeng tokki appala dua lampa, ko de to taddareke. Pangka toji jamaah. Nacacca ko malampe bacane mangi. Nala sinaseng andalanna. Aya lampena sinala. Tu maseke. Ini sudah tidak ada talolongeng tu. Gaga. Iya ko dega bacata, kanja'na ko tolong mabbere jama. Yang kedua, kanja'na ko tolong mabbere jama. Iya ko de tissengi mello doangnge, accueni. Ha, to? Iya ko maddoanni Po Imang, takka toni limatta. Tabe, lebih afdal berdoa mengangkat tangan daripada tidak mengangkat tangan. Loki gare Makassar. Sininna paminta-minta itu nakkamana limanna. Engka ga paminta-minta kede, "Ditappuang." Makko manengngi, "Ditappuang." Artinya apa? Mengangkat tangan sangat berharap untuk dikasih. Makanya dalam kitab Subul Salam, napusiri Puang Allah Ta'ala de naterimai paddoanna atanna, iya engkae millau doang nakka limanna. Terus iya ko to millau doang, "Fas'aluhu bi butuni akuffikum." Makanya Nabitta, "Pangalo yase limammu ko millau doakko. Wala tas'aluhu bi zuhuriha," aja mupabbogoi. Amin. Apa sih Nabitta? "Summa la yarudduha hatta yamsahu biha wujuhakum." Aja mupalisi limammu gangka purana massapua ri tappamu. Terus Nabitta makkeda, coba buka kitab Mukhtarul Ahadits yang dikarang oleh Syekh Ahmad Al-Hasyimi. Magi Nabitta naerong yassapuang ko tappae? Fa innallaha ja'ilun fiha barakah. Engka barakka nataro Puang Allah Ta'ala, iya ko puraki millau doang yassapuang ko limae. Tappata. Iyaro turi mapeddi uttuna, tabe. Iya ko pura yassapuang ko tappae, jeppa-jeppani uttuta. Tapi aja ni karo-karo bawang, bacangi salawat. Allahumma salli wa sallim alaih. Begitu, insya Allah itu obat. Nabitta makkeda. Jadi kalau hadis ini derajatnya hasan, makanja iya mamalakeng. Mala iya ko engka tau melo matinro, nabacani Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, tiupkan pada tangan, telapak tangan, baru usapkan pada tubuh. Insya Allah, iya kongka to mannia-nia sala, de nakennaki loridi. Selanjutnya, iya kongka tau cia matinro matanna. Pangkatonga to tu, tu de matinro. Engka pole bolae, mabbaju dines, maka ele, makkatenni botolo Aqua. Kakak magaki, nasaccia matinro matakku ndi. Ih, mettani naseng, tellumpulani lebbi. Manengka? Makkeda iye, kadaka aga tapikkiriki. Apa engka to tau tu cia matinro matanna, Pak, nariki manengngi orang paranna bali bolana. De to makkoro, Bu? Nah, iya ko de to gaga persoalan, cia tomi matinro matae, pada nange bapak ero makkedaka, "De apa tu ya wissengngi makkeda aga ijappeangngi ko cia matinro matae?" Iyami biasa nakkutana tauwe makkeda aga baca to talinga mattahajju. Yapu iye aga baca natinro matae. Makkedaka, "De apa tu wisseng iya?" Makkeda ro bapak e, "Jappi agi-agi. Yang penting tajappi ustaz, barakka'na." Ujappi toni kasi, jappi agi-agi. Mattanna iyaro sininna wissengngi ubacang manenni. We, lisuni lettu makkukue diga informasi. De wisseng makkeda de to garo natinro terru. Iye. To pole Penrang. Iya, pole Penrang. Saya tidak perlu sebut namanya jelasnya, di Pinrang dia. Make le kasi engka ko bolae, silalona tabbukka essoe nappa engka mabbaju dinis. Nekia makkukkuewe, iruntu'ni. Niga cia matinro matanna, bacangngi, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Seppungengngi telapak kanan, baru usapkan pada mata. Iya ko beneta cia matinro matanna, idi lakketta pakkoro. Magi? Dega nawedding? Ih, benena mo tauwe. Mapale macai. Wedding mato dipakkoero, wedding mato lakketta isuro, tapi ko purani diusap begini, jangan maki cerita. De tulle matinro ko maccurita kitu. Silakan coba, insya Allah. Saya dapat di salah satu buku itu, insya Allah. Jadi, ayat itu. Seterusnya, jadi iya ko tollo masigi e kanja'na tu, iya ko de tissengngi mello doangnge, accueni ko Po Imang. Na iya tu Po Imang mega paddoang napala. Nasaba jama-jamanna memang. Itu, iya idi makkunraie buranewe, makmungnge, iya ko maddoani Po Imang, takka ba limatta makko makkeda aming, perempuan cukup dalam hati, iya ko iterima paddoanna Po Imang, maccio tokki lolongeng barakka'na paddoanna Po Imang. Jangan malas ikut berdoa, Pak. Makko iye. Wedding jaji idi mello doang esso wenni de natarima Puang Allah Ta'ala, tapi maccioki ku Po Imang natarima Puang Allah Ta'ala. Logikana makko iye. Jadi ko de tissengngi mello doangnge, accueni. Iya ko de tissengngi mammotoro'e, sure tauwe gandekki. Kamakero? Bettuanna, iya ko lettu paggandengnge, ko detto taluppa, lettu toki. Dekang kemaderri tau maddoangi Po Imang luppai. Detto makkeda salai, makkeda ma, de nalolongi barakka'na paddoangenna Po Imang. Makanya Nabi mengatakan, "Mintalah doa kepada semua orang, karena kita tidak tahu mulutnya siapa diterima doanya oleh Allah." Jangan merasa bangga, Anda ini ahli jamaah, tapi wedding jaji engkalinga menjadi penghalang. Tapi Po Imang insya Allah. Makkuiro. Yang selanjutnya, kanja'na ko tolo mabbere jama, iya ko tottama na masigi e, isappai bombe'ta. Kamma tu kupuri matodo te mega bombe-bombe to. Mudah-mudahan tidak. Iya ko tottama na masigi e, sappa bombe, iyewe sideppe. Iya ko purani mabbere selleng to majjama-jama'na. Masa gitu jama-jama e, Pak, makanja ko to pura massempajang majjama-jama. Aga nasa Nabitta, ini hadis sahih. Ma min muslimaini, tiadalah dua muslim, dua. Yaltaqiyani, bertemu di mana pun, kapan pun, mau di pasar, mau di masjid, sudah salat, mau di pasar, mau di kebun, makkeda Nabitta, fayatasafahani, majjama iya dua. Majjama-jamai. Illa ghufira lahuma, melainkan Allah mengampuni dosanya keduanya orang ini. Naddampengi dosana Puang Allah Ta'ala iya dua. Qabla ayyatafarraqa, gangka massarannai tau dua. Jadi siattaddennaka dosaki tu, iya ko majjama-jamaki, imma gi pura massempajang di luar masjid, dalam masjid, insya Allah. Jangan justru dianggap berjabat tangan selesai salat itu bukan bid'ah. Bukan. Makanya justru majjama-jamaki mala ko tu Nabitta, iyaro sahabat e nakkeddangi tauwe Nabitta engka sampeang peluk Nabi. Iya. Jadi makanya tu ko tu majjama-jama, apalagi ko rissa makkeda, "Wah, bombe ku iye." Tajengi ni alena mabbere selleng kanang, idi yang balik kiri. Pura ro jabat tangan ni, insya Allah. Ino kan yakkattai maneng tu, aja na gaga sala-sala ko tu tama na masigi e. Jadi ibadahnya Nabi itu insya Allah. Apalagi Bapak yang hadir, ko tulle pertahankangi salat berjamaah ta, maka Nabitta la yasibu fakru fid dunya. Iya tu to rajingnge massempajang lima wettu, nasibawai bere jama, la yasibuhu fakru fid dunya, de nakennai akkasia-siang okko lino lettu mate. Apalagi di ibu-ibu itu, paling banyak masalahnya itu perempuan. Namo lakkenna mi selingkuh, alena to pusing. Cocok moga? Nah, kada memang. Anakna mallaga lebih pusing mamanya daripada bapaknya. Maderri pusing emakna kau pi lakkenna mattole-tole. Toh? Tempat yang paling tepat menyelesaikan masalah, datang di masjid mengadu pada Allah. Siapa yang di sini ada utangnya tidak mau lunas-lunas, datang ki di masjid mengadu pada Allah. Terutama apa? Salat subuh. Nah, itu salat subuh, Pak, luar biasa itu barakka'na itu. Memang berat, tantangannya berat, tapi karena barakka'nya menjanjikan dan pahalanya menjanjikan. Loki ko subuh, 50% lo matu ko subuh ye, insya Allah luar biasa mario kasimangnge mite bere jamaah. Manyameng tu rita bu ko maropa bere jamaah. Nonno barakka'i. Jaji loki matu ko subuh budi. Loki. Dua rakaat saja sebelum salat subuh, apa kata Nabi? Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh jauh lebih hebat daripada dunia beserta isinya. Makanya biasa po makkedaka, iya ko engka tau de nalo mabbere jamaah subuh, sebenarnya makkabbiang loppo tau iya tu. Pada to makkabbiang loppo, ulawang loppo nabbia, nasaba lino lolong ise. Yase piaro. Inaro maderri ka pakaceceka makkeda, "Ustaz, engka janda koroe, cantik." Makkeda, "Kamu apa yase'na itu?" Makkeda, "Aga dakku dua rakaat sebelum subuh." Ih, piku yaseng dakku iya tu ciddi mi janda. Iya, iya, lino lolong ise, engka manengi janda ku laleng. Mata nawala maneng. Artinya apa? Sebagai motivasi bahwa luar biasa nilainya salat subuh. Belum pi salat subuhnya, baru salat sunat sebelum subuh. Maga pura sempajang subuh e, makkeda Nabitta, "Man shalla subuh," siapa yang salat subuh fi jamaah, dengan berjamaah, faka'annama qamal laila kullahu, pada elona to massempajangi siwenni pol appalanna subhanallah. Agapi? Na iyami yala boko matu bu lori pammasena Puangnge. Makanja yangkalinga, ko tollo mattakziah, makkeda pakkampongnge, "Iya ustaz e, cau tongeng mani tu kasi napaja lo masigi e." Weh, kanja pa yangkalinga, Pak. Idi seddi paccara memang nyameng tu seddi ko makkeda tauwe, "Iya mana napaja lo masigi e, ustaz, cau tongeng mani." Iya mana ko makkeda mate mani natama masigi e. Nessa makkeda pakkalulu kege ro bicara na cocok. Namo pagawe sara itu mabbicik-bicik to massempajangi ko tole na kan tama masigi na mate. Ih, menteri mabbicik-bicik pagawe sara ka aga si mabbicikeng. Nasepikku ni jesa deji nang kana lo masigi e. Kada ka, tanessa teruni semua puangnge. Kede pekko ni peda ka, pada bani puangnge makkedeng ke itu. Nagampang ladde metu paddoangenna tu. Makkeda bawang ke itu, de nengka lo masigi, Puang. Idi mani. Lona bicara, bettuanna onro kalelenna itu ko de nengka to mammasigi. Dan ingat Bapak Ibu yang hadir, nappa siddi podakki nange. La yasyibu faqru fid dunya, de nakennaki akasiasiang ko lino lettu mate, iya ko engka to jagai sempajang lima turu sibawa berjamaah. Aga rajinna subue? Memang berat. Wettu cekke, wettu tekko, wettu sikalopa. Iyaro terutama. Engka to wita, de nulle majjo cemme junnu e. Wah, ini juga bahaya ini. Itu. Mega mopa tau de napahang yasengnge cemme junnu. Bu di, tabe, saya minta maaf ini. Iya ko kapan napuraki mammusu? Makkedai, magi tasengi mammusu, Ustaz, makkero? Kakang engka mate, ina mate tacciddi paja te mammusu. Itu? Iya ko tu pura mammusu, de naco